Фоамеран диэн материал аан бастакытын Иран дойдутугар оҥоһуллан, онно айыллан тахсыбыт эбит. Бу материал биллэр имигэһинэн уонна туттарга чэпчэкитинэн биһиги бүгүҥҥү устар бөлөхпүт Марианна Оконешниковаҕа ыалдьыттыы кэллэ. Үтүө сарсыарданан буолуохтун күндү көрөөччүлэр, аһаҕас эфиргэ саха сатаабатаҕа суох биэрии. Ыытааччы мин Айына Романова, оператор Арсен Степанов. Марианна, үтүө сарсыарданнан. Үтүө сарсыарданнан. Дьэ, бу дьарыккын хаһан хайдах саҕалаабыккыный уонна бу материалынан дьарыктан саҕалаабытын туһунан кэпсиэххэ. Мин бастаан бу фоамиран диэн материал баарын интернет ситимиттэн билбитим. Бэйэм атаак урут кыра эрдэхпиттэн ону-маны оҥорорбун наһаа сөбүлүүбүн. Ол курдук оскуолаҕа үөрэнэр кэмнэрбэр 98 сылтан баһылаахсым. Народ маастара Борисова Степанида Даниловнаҕа үөрэммитим. Ол үөрэнэр кэммэр араас түүлээҕинэн тигэргэ, кыбытыктаах тигиигэ, кылынан, сиэлинэн, туоһунан үлэлэри оҥорор этибит. Аха, ол оҥоһуктарбын көрдөрүөххэ, бу киннибитигэр бу бастакы оҥоһуктар буолар ди. Ол онно бу түмүктүүр сылбар оҥорбут оҥоһуктарым. Холобура бу икки дэйбиир Оҥорбуттара сылдьаллар. Махан уонна хара. Так, уонна булаан маннык тус иһиттэр. Оло былыргы технологиянан тигиллибит. Бу барыта кыл. Иҥииринэн да тигиллибиттээх. Так, бу замша киллэриттээх. Так, бу маннык ыаҕайа. Так, уонна иккис иһитим буллаҕына бу маннык Маллаах иһиттэн эмиэ былыргылыы технологиянан туостан тигиллибит. Бу 2000 сыллаахха тикпит үлэлэринсэ. Ырааппыт эбит дии. Так, онтон фоамиран диэн материалынан үлэбин хаҕалаабытым диэн 2018 сылтан аан бастаан интернет ситимигэр Таисия диэн кыыс баар маннык куоракка олорор, фоамиранынан дьарыктанар. Кини үлэлэрин көрөн сэргээбитим, хайдах бу маннык материалтан маннык үчүгэй оҥоһуктары оҥоһуллан тахсаллар диэн интернете хаспытым. Уонна үлэм быыһыгар быыс буламмын бу Таисияҕа бараммын мастер-класска сылдьыбытым. Бастакы оҥоһуктаргынан ханнык буолаллар? Бастакы оҥоһугум ол мастер-класска сылдьан оҥорбут. Бу маннык ободок буолар. Кырдьык даҕаны дьиҥ баҕайы көстүүлээх буолан тахсыбыт эбит Та маны буллаҕына иранскай фоамирантан оҥоһуллубуттар бу сибиккилэрэ. Бу була гортензиялар туохтан зефирный фоамиран. Зефирный хастаҕына араастаах буолар эбит бу материал, оннук арахсар. Материалбыт хаста араастаах, китайскай бар, зефирный бар, шелковый диэн бар, турецкий диэн бар, барыта араас-араас буолар. Оттон мин сөбүлээн туттарым диэн бу иранскай фоамиран. Кини туох уратылаах буолаллары бэйэ-бэйэлэриттэн? Холобура буллаҕына зефирный, зефирный фоамиран буоллаҕына более чараас буолар хэп шелковый уонна тугун хайаҕаттан сөбүлээбэппин диэн наһаа сымнаҕас уонна форматын былааны үчүгдүк туппат сөп. Онтон холобура буллаҕына бу иранский фоамиран кини более пластичный уонна форматын үчүгдүк тутар диэн. Буолар буллаҕа дии. Сөп. Бу буллаҕына барыта иранский фоамирантан оҥоһуллубут оҥоһуктар. Та бу буллаҕына кыра кыыһым закааһынан роза хибиккилээх ободок оҥорбутум. Та маны буллаҕына розаны холобура оҥорорбор бастаан выкройка оҥостобун хэбитэхтэрбэр быһаттыыбын хэбдэх лепесток формаларынан быһаттыыбын онтон ыламмын өтүүккэ хылытаммын формалыыбын онтон дьэ хомуйабын хин өр бириэмэни ылар аха туохтарбын бириэмэни эрэйэр бириэмэни эрэйэр буулаана Ыллым даҕаны сразу маннык бу розовай өҥнөөх эбикки табыллыбат. Аха, той көрдөхпүнэ бу барта биир тэҥ өҥнөөх дьүһүннээх. Барта биир тэҥ өҥнөөх. Аны хайдах дьүһүннээн биэрэҕин? Маны булаана мин тугунан оттеняйдаан биэрэбин. Бу масляная пастель диэн бар. Аха, бу булаана манна Дьокуускайга атыламмат сөп. Москва куораттан заказтаан ылбыппыт. Э, аха. Аха, бу манан туттабын. Сөбүлээн. Онтон уруһуйдаан бараҥын, дьүһүнүн, моһуонун биэрэн бараҥын тугунан хайаан биэрэҕиний? Кытаатыннаран дуу, били хайаан сотуллан хаалбат? Сотуллан хаалбат. Краската бу маннык хайдах хоппутун курдук, маннык иҥэн хаалар. Чой баай. Уттан игин куттаммат. Күн уотуттан, туттан куттан. Онтон мөссө көрдөхпүнэ бу дьиэҕэ аналлаах декордар бааллар эбит, бу баайыытын эмиэ бэйэм баайаҕын. Аха. Бу буллаҕына ловец снов. Ловец снов курдук оҥордум һэ. Манна буллаҕына бу баайыыта крючогунан салфетка техникатынан баайбытым. Основата буллаҕына простой борбулуха. Борбулуханы ыламмын, маннык курук курдук тутан бараммын атласна лентаннан эрийбитим. Онно онно бу хомуйдум һэ. Манна буланнан туттубутум диэн бу атласна ленталар бааллар. Тесьма, уонна бу перышкалар декоративные перья. Киэргэтэн симээн биэрэр буллаҕын дии. Толовец снов диэн бу дьоҥҥо куһаҕан түүлү киллэрбэт диэн аналлаах. Бу ми арыччы атын хаҕыс, сибиккиитэ атын хаҕыс. Бу манна холобуру көрдөххө, бу иранский иккиэн тэҥ материалтан оҥоһуллубуттар сеп сибиккиилэрэ. Бу манна буллаҕына иранский фоамиран, только бу маны маннык мускуйдаххына кини сымныыр. Ол оннук мускуйбакка эрэ бу просто ылан сразу хомуйбутум һэ. Онтон бу манна более бу арыччы чараас сымнатан биэрбитим. Өтүүккэ тутан баран аһа маннык имиттэххинэ кини чарааһыыр. Более тух буолар реалистичный. Оннук эбит Ана араастаах буолар эбит. Онтон бу хайдах форматын хайаан биэрэҕиний, оҥорон биэрэҕиний? Өтүктүүбүн диэтин дии. Бу көрдөхпүнэ анал тэриллэр бааллар. Итини булаана форматын формалыырбар хайыыбыт. Биһиэхэ булаана өтүк наада буолар. Өтүктүн халытабыт, иккигэ туруорабын чэмин. Орто сылааһыгар. Ага, сылааһыгар. Маннык, например, бу Ньургуһуҥҥа диэн выкройка оҥордум һэ. Шаблоннардаах Шаблон. Ага. Бу маны ыламмын мин маннык фоамираҥҥа уурабын. Оны зубочистканнан түһэрэбин һэ. Маннык ойуулаан ылабын. Оны ровно ол түһэрбит суолбунан кырыйабын. Кырыйдаххына, бу маннык буолан Бу маннык тахсар һэ. Маны буллаҕына кыратык маннык өтүүккэ тутан сылытан ылабыт. Сылыйбытын кэнниттэн маннык молотка уурабыт уонна отпечаток хаалларабыт. Илиигинэн олох. Губканнан гынахха мин үксүн илиибинэн. Төһө итийэрий бу маннык үтүккэ? Үтүккэ ху кини булан начаас аайы хөкүнтэ тутан ылаҕын. Илиигин иин сиэппэт. Илиигин иин сиэппэккин уонна маннык илиигинэн форма биэрэҕин. Форма биэрэбит. Бу маннык хас биирдии лепестогу маннык сылыта сылытабын. Аламмын. Бу курдук бу ньургуһуннар быһылаах дии көрдөхпүнэ. Олата ньургуһуҥҥа алта хэбирдэхтээх буллааны икки маннык оҥоһук. Икки маннык заготовка надо. Маны форматын булларан бараммыт. Онтон хайдах бу клей клей көмөтүнэн Маны булана хомуйарбытыгар биһиэхэ наада буолар пистолет бу горячий клей. Горячий клейынан клейдыыбыт. Бу маннык туох отпечаток түһэрэн бараммыт краскалыыбыт сөп. Тонировка. Тонировка. Онтон дьиҥнээх курдук буоларын көстүүлээх гына буоларын гына краскалаан биэрэр буллаҕын Краскалаан биэрэбит. Так, ханаада краскалыырбытыгар так губка личный. Оны мынтан пастель масляная. Көрөөччүлэрбит биһиги аһаҕас биэриигэ үлэлиибит, бэйэҕит ыйытыылардаах, илдьитэрдээх буолаххытына биһиэхэ суруйан кэлиэххитин сөп. Ону таһынан экраҥҥытыгар көрөҕүт, бу Марианна WhatsApp нүөмэрин киниэхэ эмиэ ыйытыылардаах буолаххытына суруйуоххутун сөп. Бу маннык масляный пастели губкаҕа биһэн бараммыт аччыйайдаан беребит оҥоһукпутун. Онно кытыыта наһаа халыҥ гына көстүбэтин гына Улан кытыытын эмиэ хотобут. Хараардан биэрэбит. Хараардан биэрэбит, аха. Краскалаан биэрэбит. Биир хебеккиге маннык ортотунан хас хас мүнүүтэ барар уонча гин да? Аха, уонча мүнүүтэ курдук барар. Онтон туох иһинээҕитин. Аха, бу лепестогун хас биирдии лепестогун манна үчүгэй баһаткалан оттеняйдыыбыт. Сөп, онтон бу көрдөхпүнэ иһинээҕитигэр бу маннык эмиэ заготовкалары бэлэмниир эбиккин дии. Аха, эмиэ заготовкалары бэлэмниибит. Аха, ону ылан төгүрүтэн кэбиһэбит да. Итини аха, зубочисткаҕа эбэтэр боробулуохаҕа ыламмыт. Эргитэбит сөп. Холобура бу маннык бу маннык оҥоһуктар бар. Мин бу маннык оҥоробун. Били сыһыарарга үчүгэй буоллун гына. Аа, олбохтоох гына. Аха, олбохтоох гына. Онтон туохха манныкка декор дьиэҕэ уурарга, вазаҕа уурарга мен оҥороххо сөп. Ол онно уже основата боробулуоха буолар. Боробулуоха гынабыт. Тутатына боробулуха Аха, тутатына сразу боробулухаҕа эрийэбит. Аха, кырдьык даҕаны көрдөхпүтүнэ бу маннык кыыс оҕо аналлаах симэхтэр дии бу. Көстөрө ду? Бу маннык олбохтоон баран ити ититиллибит клейдаах пистолетынан ылан сыһырдаан кэбиһэҕин. Олус кэрэ көстүүлээх оҥоһуктар. Маннаттан саха сирин биллэр тутарҕаммыт сибэккилэрэ буолар дии. Ньургуһун, сардаана, оннуттан току-току ньэм-ньэм. Материал туһунан этэр булаххана материаллары ити хобби маҕаһыыннарыттан булуохха сөп. Бу фоамиран, бу маннык фоамиран глиттерный диэн эмиэ баар Бу более халыҥ буолар 2 мм толщината. Бу блескалардаах. Бу маны холобура мин бу хаҥа дьыллааҕы елка оонньуурдарын оҥорбутум. Э, аха, бу көрөбүт. Аха, бу ангелочектар. Бу шарига готовый елка оонньуурун төбө курдук оҥорон бараммын маннык. Онтон бу материаллары биир илииһинэн атыылыыллар дуу, эбэтэр маннык хас даҕаны баар буолар дуу биир наборга? Наборунан, холобура бу глиттерный наборунан баар буолар. Атаан бу манныктара биирдии илииһинэн атыланаллар. Ортаһын ата төһө буоларый, чэпчэки дуу, иһин сыаналаах буолар дуу? Мин была бу урукку запастарым һэм. Икки мэһээх иһинэн иин буолар биир лиис. Размера алтон даҕаны хеттон. Э, улахан. Аха, бу алтон да хеттон. Бу манна эһиэхэ көрдөрөрүм бу кыччатан Аха, кыччатан аҕалбытым. Бу молуттар диэн бааллар бу отпечаток түһэрэргэ холобура бу роза хебекки молда. Так, бу буоллаҕына икки лилия. Лилия киэнэ. Араас маннык бэлэм туохтар баар буоллахтара дии, молуттар. Так, бу буоллаҕына гортензиялар. Гортензия бу маннык буолар гортензия. Сибир, аха, сибирдахтара. Сибирдахтара. Так, онно глиттерный фоамирантан эмиэ маннык ободоктары оҥортооччубун. Ага, боростуой, но кыраһыабай. Заколка, резинка, даҕаны кэтэрдэн заколка курдук оҥороххо сөп, зажимҥа кэтэрдэн эмиэ заколка оҥороххо сөп. Булар буллаҕа дии. Кыыс оҕо анаан бу ыһыахтарга, уһуйааннарга, онуттан бу конкурстарга ең кытталарга олус табыгастаах, оны кэрэ көстүүлээх болар буллаҕа. Заказ төһө киирэрий, онуттан хаамай улахан оҥорбут үлэн ханнык буолар? Так, это заказ миэхэ была хобби курдук, э? Оно маннык заказ ылалабын оҥорбоппун. Но заказ киирдэҕинэ алаһатыыбын. Хаамай элбэх закаһым диэн чуть комплект. Эти зима начинается Якутии, ага, саҕана фестивальдарга, конкурстарга. Ага. Оны детсад ыһыахтарын саҕана, школа ыһыахтарын саҕана элбэх заказ киирээччи. Ага, Эдьигээнтэн, Хоту улуустартан, ага, Уус Алдан, Сунтаар, деген улуустартан заказтааччылар. Онтон мастер-класс ыытаҕын да бэйэ? Мастер-класс ыыппаппын. Дьүөгэлэргэр, чугас дьонноргор. Аты коллегаларбар былаанныыбын һэ. Бэйэм былааным маннык оҥоһуктары оҥорон бэлэхтиирбин иин наһаа сөбүлүүбүн. Ол курдук кулун тутар ахсыс күнүгэр лотерея оҥоробун. Бэйэм оҥоһуктарбынан номер талаллар. Оны ол гендерный гендер нөҥүө номер таламмын онно бэлэхтэтэммин. Манна көрөөччүлэрбит хоруйбуттар Марианна Сардаана сибэкки выкройкатын оҥорон көрдөрүө дуо диэн. Сардаана сибэкки выкройкатын да. Сардаана сибэкки выкройкатын биирдии лепестогунан оҥоробун сөп мин. Обычно Бастаан шаблонтан. Ага, шаблонтан. Миэнэ буллаҕына боростуой на глаз барыта. Холобура маннык алабын. Онуттан кыһыл дьүһүннээх фоамираҥҥа. Ага. Түһэрэн кэбиһэр буллаҕын дии. Ага, маннык шаблон оҥостубут. Кумааҕынан боростуой. Бу маны фоамираммар түһэрэбин. Хас биирдии тугу лепестогу. Алта лепесток наада бисардаанан оҥоробутугар. Көрдөрүөххэ, уонна чугаһатан. Бу маннык курдук алта дии. Онтон бу хайдах а эмиэ клейынан туттарар эбит. Клейынан туттарабын аха. Эмиэ ыламмын бу фамерамын бараммын өтүүккэ халытабын. Уонна маннык уолга аттаан отпечаток хаалларабын. Ол хаалларан бараммын тугунан бу хардаана эбикки бу хара точкалардаах. Бу мантыкайын акриловый красканан түһэрэбин. Онна саһархай өҥүнэн бу манан эмиэ оттеноктаах биэрэбин. Бу маннык көстөр дии, бу ортотунан. Онтон бу ортотун тохторун тычинкалары. Тычинкалар, аха. Эти тычинкалар булааны готовыйдар маҕаһыҥҥа тылынар. Маннык эмиэ мөһөөх иһинэн иһин буолар. Бу холобура крупные тычинкалар сылдьаллар, маннык мелкайдар туспа араас өҥө бөртө баар буолар. Ото уонна бу маннык сибирдэхтэрин, оттон эмиэ кэтэрдэн, клейдаан берилди. Сөп. Онтон туохха тохтоотубутуй бу ньургуһуммутун оҥорон испиппит. Ньургуһуммутун биһи буллаҕына бис тигин оҥорорбутугар биһиэхэ наада маҕан фоамирантан бу так икки аҥаар даҕаны балтараа сантиметр үрдүктээх маҕан фоамирантан быһабын сөп. Оны маны ыламмын бу кытыытын эмиэ маннык дьүһүннээн биэрэбин. Дьүһүннээн биэрэн баран зубочисткаҕа эбэтэр боробулуохаҕа хомуйабын һэ. Манна холобура мин туохха зубочисткаҕа хомуйан көрдөрүөм. Алабыт, маны фиксируйдуубут. Онно эриэн кэбиһэбит. Онно эриэн кэбиһэбит. Таһаамай табыгастаах бу ититиллибит клейдаах пистолет болар буллаҕа дии. Пистолет. Супер клейынан обычный маннык момент кристалл инген клейдарынан тутар. Бу бу тугунан туттар үчүгэй түргэнник туттур тутар Онтон ол кэнниттэн тычинкаларбытыгар биһиэхэ наада 1 сантиметр үрдүктээх уонна 20 сантиметр уһуннаах араас фоамирантан полоска. Бу полоскабытын маннык бытахай гына кырыйабыт. Где-то манна 2-3 миллиметр кытыытыгар дылы тиийбэккэ. Аны бу маҕан фоамираммыт бу манан бу маны үрдүтүнэн ыламмыт сыһыарабыт. Биһэбит. Онтон инникитин өссө тугу оҥорон көрүөххүн баҕараҕыный, туох идеялардааххыный? Инникитин оттон тухха үөрэниэхпин баҕарабын ээ. Бу именно фоамирантан наһаа үчүгэй реалистичнай туоххатай дьиэҕэ декор курдук сибэкки арааһын оҥороллор. Өссө куукулалары эмиэ оҥороллор эбит сөп. Фоамирантан. Ол ону техникатын билиэхпин баҕарабын. Оны интэриэһиргиирим диэн элбэх аҥардас фоамиранынан эрэ Буолбакка дии, мин көрдөхпүнэ хаабы манна бисеринэн оҥоһуллубут оҥоһуктар бааллар, олус кэрэ брошкалар, онна браслет, бу браслет, браслет. Ити брошкаларбын бары билэллэрэ буолуо Анжела Габышева Токарева мастер-класстарыгар элбэх па мастер-класстар ылбытым киниттэн. Ол мастер-класстарынан ити оҥорбут оҥоһуктарым хороҕо сылдьар хороҕон уже атыламмыта, хороҕо билэххэ барбыта. Оны ити суташтан эмиэ оҥоробун. Суташка улаана ити Анастасия Куличкина диэн кыыс эмиэ мастер-класынан оҥоһуллубут браслет. Антон ити колеятын буллаҕына бэйэм майгынната толкуйдаан оҥордум дии. Көрөөччүлэрбит ыйыппыттар файмерантан өссө тугу оҥоруохха сөбүй бу сибэккиттэн оннуттан бу маннык оҥоһуктартан ураты. Атын ол эппитим курдук кукула оҥороллор эбит аасы. Оннуттан бу елка ньурдарын оҥоруохха сөп. Бу маннык хылытабыт. Аха, ти саһархай файмерамытын сыһаран бараммыт. Сылытабыт, оччоҕуна кини тэрбэйэн биэрэр сөп. Калатан биэрэбит. Аха, тэнитэн биэрэбит маннык. Тараан диэххэ дуу. Аха, онтон? Онтон та бу манна основатын ыламмыт клейдыыбыт. Таха саастарыттан бу маннык үөрэниэхтэрин сөбүй, оскуола оҕолоро холобура. Отон мин анахпар онтон үөһэ саастаах оҕолор. Хин бир өтүүк, онно бутух итии клей. Өтүүк, итии клей, ол иһин туох хэрэхтээх. Хэрэхтээх. Так, бу маннык бастакы тохпутун. Ити зубочисткабытын ылан тэһэн кэбистибит. Аха, тэһэн кэбистибит. Оны маннык лепесточектарбытын өрө таһааран фиксируйдуубут. Ээ, аха, кытыытынан клейдаан бараммыт өрө таһааран биэрэбит. Онтон маннык ытарҕалары, игин оҥороҕун кыракый соҕус оҥоһуктары. Кыракый розочкалары оҥорооччу. Онон буоллаҕына ытарҕалары оҥоруохха сөп. Калия да курдук оҥоруохха сөп. Улахан баҕайы хибиккилэр баар буолааччылар дии хыбаайбаларга, урууларга, тыйбирейдергэ ин оннук оҥоро сылдьыбытын ду. Ол оннугу Били киһи саҕа үрдүктээх. Ростовой хибиккилэр дии. Ол була изолон диэнтэн оҥоһуллар хэ. Эмиэ фоамиран курдук, но более халыҥ материал хэ. Бу иккис топпутун маннык сыһыарабыт. Изолонтон араас светильниктары оҥороллор дии. Ону эмиэ боруобалыахпын баҕарабын. Бириэмэ хаһан эмитэ баҕар. Боруобалаан көрүөм. Өссө ыйыталлар сэбирдэхтэрин формалыыр туойун хантан ыларый? Маҕаһыыҥҥа атыыланар дуо диэбиттэр. Бу тары ыйыппыттар сөп. Мантан хакаастаан ылаҕын дуо эбитэр бу Дьокуускай куораппытыгар атыыланаллар дуо анал маҕаһыыннарга? Дьокуускай барытын бу мантан куораттан ылбытым үһү. Мин була эрдэ ылаттаатаҕым чи онно булааны Атлааҥҥа крафт диэн студия баар тэһэ. Билигин тубаарын хуоҕун билбэппин. Ол онтон ылаттаабытым муолтарбын уонна билигин ити оптимистка этэ дии. Артландия. Артландия диэн баар. Ол онно эмиэ баар буолааччылар. Таа бу Ньургуһуҥҥа. Ээ, маннык үчүгэй баайы. Бэлэм буолла. Түргэн оҕус эбит. Түргэн оҕус. Маннык. Кырыйарга ди бириэмэ элбэх бара. Элбэҕи уонна били оҥорор буоллаххына ээ. Уонна примерно бу маннык хас диаметрдаах диэххэ Хэтте сантиметр диаметрдаах төгүрүк баһабыт. Оны мана зубчик курдук кырыйабыт. Бу сибирдэхтэрэ буолар дии. Аха, сибирдэхтэрэ буолар. Ну, ким баҕалаах чашечката обычно хоп буолар дии ньургуһуҥҥа. Ким баҕалаах маннык эбэн биэрэн сөп. Онтон бу хаалбыт фоамиранын тобохторунан туһаҕа барар да? Туһаҕа иһин биир барар мелкай, аха, ол бу холобура кып-кыракай мелкай хебиккитке инне кып-кыракай туох наада, материал наада. Бу маннык ылан имитэбит. Имитэн бараммыт Кэлэйдиибит. Чоҕуна бартын ото барахпаккаҕын, мунньаҥҥын маннык каракый оҥоһуктарга туттар эбиккин Каракый пакетка ол остатоктарбын ыламмын мунньан иһэбин. Уонна ханна хаһан наадыйдахпына ыламмын каракый ити тохтарга туттабын оҥоһуктарга. Тэ дьүһүнэ араас булар бу маннык материал. Хайдах талбыккынан буллаҕа дии. Сө, бу курдук, аха, бу курдук үчүгэй баҕайы ньургуһун буолан таҕыста. Онтон кэнники бу туохпутун зубочисткабытын ылан кэһэбитэ, кырдык түспүтүн Өссө ыйыталлар Марианна, Фамиран иранскай буоларын араарбат киһи хайдах билэрий? Тугу сүбэлиэ этэй? Хайдах араарабытый диэбитир, хас даҕаны көрүҥнээх диэбитин дии. Холобура китайскай, миэхэ була бу от күөх сылдьар. Кини более бу тух курдук хайдах диэххэ Пората аҕыйах диэххэ ду. Уонна булаана наҥойшуп бу мантыкайын более хатарамындык сымнаҕас иранскай. Маны кытары сытан көрдөххө. Тылычалый таха гладкай курдук эбит бу иранскай. Более пористая иранскай уонна китайскай булаана хайа барара элбэх. Хеп форма биэрэргэ били мындара тардарга хайа баран хаалан хеп аха хеп быһыта барар. Онтон бу көрдөхпүнэ бу харахха даҕаны көстөр эбит. Более бархатный курдук көстөр Оннук эбитти. Киһи туттаҕына уна хараҕынан билиэн сөптөөх курдук. Сибирдэҕи ыйыппыттар буолаах. Сибирдэх хайдах оҥорор Хэтте сантиметрдаах диаметрдаах диэтин да? Бу мантыкайын хэтте диэтим. Сеп онтон булааны бу маннык сэбирдэхтэри оҥорорго Бириэмэбит аҕыйах хаалла, Марианна. Түргэн. Аха, көрдөрө охсуохха. Так, бу маннык квадрат быһабыт. Квадрат быһабыт. Эмиэ хылытан алабыт. Хылытабыт. Ол тухары түүкпүт холбонон турар. Аха, ол тухары холбонон турар. Бу маннык молотка. Ээ, аха. Эмиэ Чө баайдык хаалларабын. дьүһүнүнэн хаалар. Уонна ыламмыт маннык сэбирдэх быһыытынан. Сөп, күндү көрөөччүлэрбит, аха, биһиги биэриибит түмүктэнэрэ тиийэн кэллэ. Марианна тобу айар үлэҕэр ситиһиилэри, тоонна хаһан даҕаны бу иэйиин, эйигин иэйиин хаһан даҕаны сүппэтин. Күндү көрөөччүлэр, аныгыс биэриигэ көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Саха сатаабата суох кинигэ иккис чааһа Саҥа дьылынан хас биирдии саха киһитигэр күндү бэлэх. Кинигэттэн 20 маастар-кылааһы дьиэҕэ-уокка аналлаах туһалаах сүбэлэри, телевидение биэриилэриттэн видеолары көрүөххүтүн сөп. Кинигэҕэ киирбит маастар-кылаастар олоххут устата өрүү көмө буолуохтара. Бастакы тылаһааччыларга дьэрэкээн ойуулаах, сүбэлэрдээх халандаар бэлэх уунабыт. Кинигэлэри Блес маҕаһыынтан уонна айар кинигэ кыһатыттан атыылаһыҥ.